Alors, avec mon collègue et ami Bachir Cherif, nous engageons une collaboration que moi je souhaite sur un mode durable, durable essentiellement dans le domaine des malformations urologiques de l'enfant, auxquelles les équipes ici rencontrent quelques difficultés de prise en charge. Et le propos pour nous, c'est de proposer ce qu'il se passe chez nous, avec les modalités chirurgicales que nous mettons en œuvre pour traiter ces malformations et traiter l'incontinence urinaire que l'on rencontre chez un certain nombre d'enfants. Cette incontinence urinaire qui représente un véritable challenge et un véritable handicap pour tous ces enfants. في إطار التبادل العلمي مع الجمعية الشفاء المقيمة بفرنسا وتحت إشراف الوالي ولاية برج بوعريريج ومدير الصحة والسكان لولاية برج بوعريريج، نقوم بإحياء الأيام الجراحية على مستوى المؤسسة العمومية الاستشفائية راس الواد، والأخذ بعين الاعتبار كل المرضى الذين أقبلوا من الشرق الجزائري والغرب الجزائري ليتلقوا العمليات الجراحية هنا في المؤسسة العمومية الاستشفائية راس الواد.